Wi tid i d-ittwalin TQ5, tikkelt-a udem n wass-agi, ad nruḥ ɣer yiwen n wudem n tussna, u d ayen akk yesferḥen, xaṭer llan aṭas i yumnen d akken ad d-yaweḍ yiwen wass anda di Tmazɣa, ama di tmurt n Yiqbayliyen, ama ɣer Imẓabiyen, Icawiyen, anda ma llan Irifiyen, Icelḥiyen, ad nuɣal ad nesɣaray s tutlayin-nneɣ di tmurt n Leqbayel, ad nuɣal ad nesɣaray s teqbaylit yakk ayen illan d tussna, mačči ḥaǧa kan ad nesɣer s tmaziɣt, ad nesɣer, mačči kan ad nesɣer tamaziɣt, maca ad nesɣer s tmaziɣt, yeɛni s teqbaylit di tmurt n Leqbayel, s tcawit di tmurt n Icawiyen, ar taggara. Llan kra imusnawen iqbayliyen i ɣ-d-iheggan ayen imu neqqar annar, imeslayen, awalen, si zik, ma ugad i d-icfan, am nekk di 84 yiwet n tesɣunt akkenni n tefsut i d-yetteffɣen, xedmen-d yiwen umawal, amawal n tusnakt, yettqedacen aṭas kiki tusnaktiwin i d-yusan ɣer zdat, gar-asen twalam-t-id yiwen, amedya Ṣabiḥ At Yeḥya, twalam-t-id yiwet n tedwilt n TQ5 i d-yesɛedda gma-tneɣ Ǧamal Amrani, ihḍer-d ɣef udlis i d-iffɣen melmi kan ines, d azmam, c'est un cahier, neɣ am isma tussniwin n teqbaylit, azmam amenzu n yimḍanen. Donc, tura, anebgi-agi n wunnaɣ n wass-agi d yiwen daɣen i iqeddcen annar-agi n tusnakt s teqbaylit, yessufeɣ-d adlis d acḥal aya, win imu isemma tusnakt i yimɣurbizen, mathématiques pour écoliers et collégiens, wagi d aselmad n tusnakt di tmurt, Mass Farid Rabia Umayni. Azul fell-ak a Farid. Azul Racid, azul akk i wigad yellan dinna qeddcen di tedwilt-agi sya u sya, azul akk i wigad i yeṭṭafaren di tiliẓri tadwilt-agi-ni, di tebda Rebbi awal-nneɣ ɣef wayen yilin di lfayda n tmetti s umata, d tumast-nneɣ akked yidles amaziɣ. Ad smektiɣ kan, Mass Rabia Farid si Draɛ Ben Xedda, maca laṣel-is si Micli, donc yesɣaray tusnakt d acḥal iseggasen aya deg Draɛ Ben Xedda, u yufan ad ɣ-d-ihḍer ugar ɣef yiman-is, acu i ixeddem akka ar tura. Ma ulac aɣilif, wagi d asteqsi amezwaru, a Mass Rabia. Tanemmirt, nekk s wudem unṣib d aselmad n tusnakt, tzemreḍ ad d-tiniḍ uwarem ṭam, 28 sna-agi nekkini d aselmad n tusnakt. Ar taggara-agi-ni, c'est un détachement i xedmeɣ, c'est un usqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, imi di 2018-nni xedmen yiwet teɣtast, une délibération, anida i qesden ad xedmen les délibérations akk usqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, l'APW de Tizi Uzzu, ad ttwaxdament s tmaziɣt, u xedmen-d yiwet tesmilt ara yesmuzɣen ama d tawennaḍt, ama d imukan akk, ayen yeɛnan akk iɣsuren akk n ddula, les institutions étatiques, et tout. Donc, d annect-nni tura i tzemreḍ ad d-tiniḍ ṣafi 3 snin-agi sɛiɣ ahil-inu i xeddmeɣ d ayen yeɛnan asmuzzeɣ n twennaḍt. Wagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ amahil-inu, yeɛni tzemreḍ ad d-tiniḍ 28 sna-agi nekkini d aselmad n tusnakt. 3 snin-agi ineggura, aql-i mazal-iyi toujours dinna deg useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu. Maca tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu i d-yewwin ar tmaziɣt. En parallèle, la fonction-inu, imi lliɣ d aselmad n tmaziɣt, d aselmad n tusnakt, lliɣ selmadeɣ tamaziɣt di tiddukla Idles, i yellan nettat i ixedmen tigejda timenza i uselmed n tmaziɣt di tmurt n Lezzayer. Tiddukla Idles nettat i ixedmen timlilit tamezwarut akk ɣef tutlayt n tyemmat. Nettat i d tiddukla tamezwarut tameqqrant i d-ikrayen di Tizi Uzzu di décembre 89, anida i d-nexdem la marche du 25 janvier, anida i d-yewwin le département n tmaziɣt en 1990. Umbeɛd lliɣ ɣef uqerru n tesmilt uselmed n tmaziɣt deg Yidles i yeṭṭfen 5700 igerdan, anida llan 800 n lecyax imir-nni, armi d-ilḥeq uɣunzu uɣerbaz n 94, dinna i tekcem tmaziɣt s wudem unṣib di tmurt n Lezzayer. Maca deg imir-nni daymen xedmeɣ, qeddceɣ di uḥric-agi n tmaziɣt. Zemreɣ ad d-iniɣ xas akken slemdeɣ 28 sna d tusnakt deg uɣerbaz unṣib, maca ayen ssneɣ di tmaziɣt, ur ssineɣ ara di tusnakt. Tanemmirt-ik a Farid ɣef ttfaṣil-agi. Nesla s wanect-agi d akken l'appui n Tizi Uzzu, kra iseggasen akka kra deffir, 2018 akka i d-tenniḍ, texdem yiwen umahil igerrez mliḥ mliḥ, d asmuzzeɣ n twennaḍt, nesla yis, u aṭas i iferḥen yis, u neẓra belli d keččini i yellan ɣef uqerru n wanect-agi, d ayen yessefraḥen ihi. Tura, ahat ad nawi ameslay fell-as i sya ɣer zdat, ɣef wanect-agi, maca tura ad neqqim kan deg usentel-nneɣ, d ayen i turiḍ, ɣef wayen icudden adlis-agi n tusnakt i txedmeḍ, d ayen igerrzen. I usmekti kan, wid i d-yettwalin TQ5, akka i t-id tezwara, amawal n tusnakt yexdem Mass Remḍan Ɛeccab, Ḥend Saɛdi, Muḥemmed Riham, i d-yeffɣen deg useggas n 84 di tesɣunt Tafsut, uṭṭun wis 4, itbeɛ-it-id daɣen deg useggas n 90, tusnakt s wurar Ḥend Saɛdi, d amek i d-yusa wis kraḍ akkaki, s wudem akkaki unṣib gar wigad i yuran akkaki tusnakt s teqbaylit, tusnakt i yimɣurbizen, Farid Rabia, i d-yeffɣen deg teẓrigin Beɣdadi 2016, di taggara kan aseggas-a, yeffeɣ-d daɣen, akka i t-id-nniɣ, azmam amenzu n yimḍanen n Ṣabiḥ At Yeḥya i yettidiren dagi di Montréal. Tura, aseqsi-w a Farid Rabia, acu i yewwin Farid Rabia wakken ad ixdem adlis-agi n tusnakt s teqbaylit? Tanemmirt. Uqbel annect-agi, wala bud d lwaǧeb, uqbel ad nebdu lehdur akk ɣef yal tamsalt, ama ɣef usentel-agi-ni i d-textareḍ ass-agi, akini tanemmirt i wannect-agi. D lwaǧeb fell-aneɣ ad nesteṛḥem ɣef igad i iruḥen akk d iseflan, ɣef tumast, ɣef tutlayt. Ɣef tumast, zemreɣ ad d-adreɣ di Bennay Waɛli, Allah imac, Muḥend Ameqqran Xlifati, taliḍ-d akkenni armi i d melmi kan di 82, Kamal Amẓal d wiyaḍ merra. Di tutlayt, zemreɣ ad d-adreɣ Si di Ɛmer Bulifa, i ixemmen akk d amezwaru, i ixemmen akken ad tili ahat yiwwas ad tili, yumen s wannect-agi belli yiwwas ad d-yas wass anida tamaziɣt ad tuɣal d tutlayt uselmed, mačči d tutlayt i uselmed. D asterḥem ɣef di Ɛmer Bulifa Ṣidqawi, taliḍ-d akkenni armi d aneggaru kan, d ineggura i yetweffan, ad ten-irḥem Ṛebbi, d iqeddacen n tutlayt, ad d-adreɣ Muḥend Akli Ḥeddadu akk Dda Ɛebdellah Ḥaman n tiddukla Numidya n Wehran. Tajmilt tameqqrant akk i wigad yellan deg wannar, i wigad yellan akk qeddcen, xeddmen akk deg wannar, deg uḥric-agi n tmaziɣt. Yella umahil ay yettwaxedmen, atan ay yettwaxdem tura sɣur iselmaden yellan deg unẓul n tmurt, di Ɣerdaya, di Ɛin Gezzam, di Nnɛama, sɣarayen tamaziɣt, ad sen-iniɣ afud igerrzen, tabɣest lɛali i wen-ttmenniɣ. Ad nuɣal ar usentel-agi-ni, tusnakt s tmaziɣt. D ṣṣeḥ, tzemreḍ ad d-tiniḍ amek, yeɛni, nezmer ad d-nini amek i d-tebda akk tikti deg wannect-agi. Di 96, anida wwiɣ imir-nni arraz amenzu, titre du meilleur ouvrage didactique mathématique, deg uɣerbaz unṣib, yeɛni s taɛrabt. Deg imir-nni, akka, bac akken ad t-id-nerr ar tmaziɣt, imi yella uɣbel deg yiwet tferkit zdaxel tektabt-nni i d-iḥekkun ɣef yizwilen di Bgayet, donc tinna ur tt-qbilen ara. D annect-nni yeǧǧan xemmeɣ bac akken ad s-d-xedmeɣ tasuqilt-ines ar tmaziɣt. Maca imir-nni, akka, lliɣ akk Mass Lunawsi, neqqar ɣur-s tamaziɣt aswir wis sin, netta i d-yefkan imir-nni tikti, imi ssawaḍeɣ sslam, wa ad iṭewwel Ṛebbi di leɛmer-is, d yiwen n wudmawen meqqren deg umennuɣ n tmaziɣt, d yiwen i d-, netta i yellan ɣef uqerru n tiddukla Idles, imir-nni, di 89, Idles, tzemreḍ ad d-tiniḍ, les membres du bureau-ines akk d wigad yettwassnen mliḥ ɣef uswir aɣelnaw di tmaziɣt, ama les membres d'honneur-ines, c'était Kateb Yasin, c'était Mulud Mɛemmri, tzemreḍ ad d-tiniḍ, le président à l'époque, c'était docteur Lunawsi. Donc, nehḍer akka, yenna-k Ṛebbi, yenna-k yella yiwen udlis, d amawal n tusnakt, ma yella tmuqleḍ ar ɣur-s neɣ acu, yezmer ad k-iɛiwen, bac ad yili tasuqilt n udlis-agi inek. Ɣef annect-agi yessemlal-iyi, yenna-k i t-ixedmen d Remḍan Ɛeccab akked Docteur Layah. Mlaleɣ akked donc Remḍan Ɛeccab, Dda Remḍan, imi ssawaḍeɣ sslam tura, iṭewwel Ṛebbi di leɛmer-is, ncallah. Donc iɛawen-iyi deg yixfawen-nni imenza i yexdem akkenni, les premiers chapitres-nni, nebda-ten akkenni, mbeɛd yefka-yi-d amawal-nni. Ihi deg imiren zemreɣ ad k-d-iniɣ xedmeɣ deg-s akka, cwiya cwiya, armi t-ssawḍeɣ, armi d akkenni 2016, di sin agim mraw seddis, i d-yeffeɣ di teẓrigt Beɣdadi, i d-yeffeɣ s wudem unṣib di teẓrigt Beɣdadi, dagi di tmurt n Lezzayer. Imi aṭas i t-id-iḍelben, di 2016 nexdem un tirage de sin agim, yeɛni 2000 exemplaires, donc aṭas i t-id-iḍelben et tout, nɛawed nexdem taẓrigt tis snat, une deuxième édition, un deuxième tirage, sɣur taẓrigt n tummast, taẓrigt tummast amaziɣ n Julien Pêcheur, d yiwen i iqeddcen aṭas ɣef tmaziɣt, donc yeffeɣ-d di tmurt n Fransa, tura akkagi yella i lbiɛ s wudem n internet et tout. Donc voilà, adlis-agi aneggaru, d acu yemxallafen ɣef umezwaru-nni, taẓrigt tis snat-agi, tella deg-s tadiwanit n Remḍan Ɛeccab, amek i yexdem amawal n tusnakt. Tedda-d dinna, yexdem-itt Docteur Saɛid Cemmax, imi ssawaḍeɣ sslam ula d netta. Donc adlis-agi-nni, la préface yexdem-itt Docteur Lunawsi. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen yeɛnan le parrainage, isem-is, n lxedma yakk, quand même 16 n sna n lxedma deg-s. Tettekki deg-s tiddukla imedyazen, imi ssawaḍeɣ sslam, Ḥamid Ubaɣa. Ayen yeɛnan daɣen Ayt Ḥemmuda, Amin Ayt Ḥemmuda, netta i ixedmen ama d l'infographie, ama d la conception, d la mise en page, et tout. Voilà, yeɛni bla ma ttuɣ, bien sûr, aɛawen i d-iyi-ɛawen, ama d Remḍan Ɛeccab, ama d wiyaḍ akk, d imeddukal. Yella iswi, ad fakeɣ kan dagini, iswi n wedlis, d acu-t? Yesɛa sin yiswi. Yesɛa yiwen yiswi, xaṭer yettekki dagi yiwen umeɣnas n tmaziɣt, d amyaru n tesdawit n Rribaṭ, n tmurt n Lmeɣrib. Imi nexdem d asexdem n yizwilen s wudem unṣib deg uɣerbaz azzayri akked uɣerbaz n Lmerruk. Yeɛni, c'est l'unification de l'utilisation des chiffres amaziɣ di snat tmura-agi. Aswir wis sin d acu-t? C'est une perspective, yeɛni d timerna i d-rniɣ ɣer wigad ixedmen. Llan wigad ixedmen deg wudem n tussna, ad ten-id-adreɣ akin akka, ama d amawal n waṭṭanen yella Zakariya, Muḥemmed Zakariya, ama d amnir umnadi laboratoire, c'est Muḥend Isad, taɣult Saɛad Samiya i t-ixedmen di ɛam 93, tɛawed-as di ɛam 98, taɣaremt atrar n Deḥman Mazad yexdem la physique, akken daɣen même Muḥend Muxtari yexdem yiwen ɣef la physique dinat, bla ma nettu daɣen ula d Meqqran Cemmim yexdem ɣef la physique, taɣarant daɣen i yexdem, taɣarant n uswir unnig i yexdem Rabaḥ Bennaṣer, bla ma nettu daɣen llan daɣen yidlisen nniḍen, ama di dagi ɣur yiwen, atan dagi ɣef l'astronomie, yexdem-it Zeggan Belɛid, bla ma nettu imawalen, ama d amawal n tuɣmas, amawal azerfan i yexdem daɣen Muḥend Remḍan Zakariya. Donc, wagi yerna-d ar wigad-agi-nni, bac ad d-issebgen belli tamaziɣt tezmer ad tili d tutlayt uselmed, u yeɛǧeb-d aṭas ama i yimaswaḍen n tmaziɣt i t-issexdamen deg wayen yeɛnan asiḍen, yeɛni anda i ssexdamen iselmaden, sselmaden amek ara igerdan-nsen, anida ssexdamen-t di temsirin s wudem unṣib, f ayen yeɛnan ama d les opérations, yeɛni d timahlin-nni, ama d asexdem asiḍen, d kra iluɣma i yellan zdaxel n udlis. Yeɛni nezmer ad d-nini, biɣir amawal n tusnakt i d-yeffɣen di 84 deg uṭṭun wis 4 n tafsut, biɣir daɣen Ḥend Saɛdi, nessaweḍ aṭas n sslam, d yiwen d amenzu yakk i yuran ɣef tusnakt, Ixdem-it di ɛam 90, tusnakt s wurar, yeɛǧeb-iyi aṭas. Yani, tzemreḍ ad d-tiniḍ wagi d ayen yeɛnan aswir alemmas, aswir n tusnawit, yani, c'est des généralités en mathématiques, ama d asiḍen, ama d l'algèbre, ama d tameẓgit, yani, la géométrie, de toute façon, beɛd ad nekcem deg-s, ad d-sfehmeɣ akk, yani, aftes akk n udlis-agi. Tanemmirt-ik, ad nuɣal justement s ttfaṣil akk d acu yellan zdaxel-is, tudreḍ aṭas n yismawen, nekkini ttqadareɣ, ttakeɣ-asen aṭas tajmilt i wigad i d-ineǧren abrid, ar tura mazal-iten xedmen-d akk imawalen i ilaqen i wakken ad nesseqdec, ad nessemres, on va pratiquer, yani, imeslayen, i wakken azekka ad nebnu yakk tanyatin neɣ tinyawin neɣ les matières scolaires i s nezmer ad nesɣer, akka i t-id-nniɣ, yal aḥric n tudert, n leqraya, n tussna, tafizikt, takrura, tusnakt, tussna n ugama, sciences naturelles, llan yakk tura imeslayen, imi i d-ǧǧan imawalen, tura d acu i d-iqqimen d asemres-nsen, tudreḍ aṭas n yismawen, u tajmilt-ik keččini, yeɛni, a Rabia, imi d-teḥyiḍ tadiwinit i yexdem Remḍan Ɛeccabi, Saɛid Cemmax, d ulaqer ad tt-iɣer yal yiwen, xaṭer tesɛa azal aṭas, aṭas. U d akken daɣen i s-rreɣ tajmilt i Ḥend Saɛdi, i yesmersen daɣen tikkelt tamezwarut, s wudem n iluɣma, s wurar, akkaki tusnakt, yenǧer-awen-d abrid am keččini am wiyaḍ. Daɣen tedreḍ daɣen Mulud Unawsi d yiwen umeɣnas ameqqran daɣen yuklal leqder. Daɣen wigad-agi i ixeddmen daɣen am Tala Umaziɣ, neɣ i yuran daɣen yiwen n umni, un guide n tusnakt s wazal-is. Daɣen mačči d yiwen, yeɛni, tajmilt-nwen meqqret, maca mazal, a Farid, qbel ad uɣaleɣ ad nruḥ s tleqqayt ɣef udlis-agi-ines, mazal abrid, yeɛni, mazal axeddim-a, ɣas akken yella wanect-agi akk, mazal aṭas n uxeddim, neɣ akka, a Farid? Oui, mazal ixeddim, mazal, mazal, ula, xaṭer tura daɣen ibeddel, tbeddel tallit. Tbeddel tallit, tbeddel tasuta. Imi tura d tasuta n le web, d tasuta le multimédia. A Farid, amek i s-qqaren? Kini qqareɣ-as tasuta tumḍint, la génération numérique. Numérique, numérique, nezmer ad nessexdem tazwilt, yeɛni tasuta tazwilt, numérique, tazwilt, neɣ nezmer ad d-nini tasuta n web, yeɛni le web, c'est d ameslay universel. Ini kan tura, nous sommes condamnés ad nruḥ ɛla ḥsab ttawilat i yellan tura, ilmeẓyen tura ssexdamen ama le smartphone, ama d ayen spécial. Donc, ufan tura, d ṣṣeḥ yella wedlis-agi-ni tusnakt imɣurbizen n nekkini ɣer zdat ad sewjadeɣ amek ara yili. C'est une application, yettma yezmer ad tt-yessexdem ubalmud deg portable, ha-t-aya. A Farid, tanemmirt-ik, ad nuɣal s adlis-ik. Tenniḍ-d, bɣiɣ aqeddem n umeskar Mulud Lunawsi, tazwart akked tdewwinit n Remḍan Ɛeccab. Tuɣal tkecmeḍ daxel n udlis anda tefkiḍ kra seg umezruy, timsirin di luɣma, tagda, les équations, tiririyin ɣef iluɣma, les solutions d'exercice, tanezgit, la géométrie, ɛni tenniḍ tefkiḍ-d kaki kra n wudmawen yettwassnen kaki di tussna, isem, imusnawen d yismawen, dɣa tefkiḍ s umawal aɣurbiz, akked usiḍen amusnak n uɣiwel, neɣ le calcul mathématique rapide. Wagi akk s umata d ayen i yellan d ixfawen akk deg udlis-agi. A wi yufan ad k-id-steqsiɣ, a wi yufan ad nẓer amek akka i tesxedmeḍ awalen deg udlis-agi-inek n tusnakt, ansi d-tugmeḍ awalen, u ma yella, yeɛni, ansi d-tugmeḍ iqudar i wakken ad txedmeḍ akk ccɣel-agi-inek? Sxedmeɣ amawal n tusnakt, d winna i d aɣbalu agejdan i sxedmeɣ, yeɛni d amawal, c'est la source principale, hein, i sxedmeɣ di tira n wedlis-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ amawal-nni n tusnakt ikemmel mliḥ. Nekkini uqbel ad t-sxedmeɣ, xedmeɣ-as yiwet n tezrewt, yeɛni une étude, pendant akkenni 3 snin, 3 snin, ferneɣ imeslayen-nni, ameslay, ameslay. Ufiɣ belli yesɛa ama d la richesse en matière de la terminologie d tout, ama amek i bnan imeslayen, et c'est un travail, ɛla ḥsab même imusnawen di la linguistique en général, et tout, d yiwen ixeddim yesɛan azal-is meqqren. Dagi ad farṣeɣ tagnit ad rreɣ un hommage i wid i t-ixedmen, imi imir-nni, wid t-ixedmen, d Remḍan Ɛeccab, netta, Monsieur Layhem, docteur Layhem. Docteur Layhem, c'est un docteur en médecine, en même temps, c'est un doctorant en mathématiques. Donc, imir-nni, Remḍan Ɛeccab yella di service militaire, donc, appelé dinat. Donc, am akkagi, di sin yid-sen i xedmen lxedma et tout, ttruḥun, ar Dda Lmulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yexdem-asen aseɣti, yeɛni la correction, aseɣti n wayen i xeddmen akkenni, ttdukkulen ɣur-s di taggara n yal ddurt, ad sen-d-ixdem aseɣti, iɛawen-iten akken cwiya, Salem Caker, imi nettmenni ccfa, ncallah, ad as-d-ifk Rebbi ccfa, imi d amuḍin i yella. Iɛawen-iten, umbeɛd Salem Caker, imir-nni yuɣal, iruḥ ɣer Fransa, donc qqimen-d dagini, xedmen akkenni, kemmlen akken, lxedma, anda xedmen lxedma, ur tessihil ara, d ayen igerrzen, imi, ikemmel, u yecmel akk, amek i s-qqaren akk imeslayen n tusnakt, walaɣ-t, imi i k-d-nniɣ, 3 snin xedmeɣ tazrawt deg-s, nekkini ṭṭfeɣ-d amawal n teglizit. N teglizit, d win i ikemlen akteṛ. Ufiɣ-d belli aṭas i yellan i yettwaxedmen deg-s, deg udlis-agi-nni, ad sen-ibarek Rebbi, u ad yeqqim deg umezruy, belli d yiwen deg yidlisen imeqqranen, ur d-iruḥ ara kan akka s leḥmala-nni bac akken ad d-yeffeɣ et tout, i t-xedmen, xaṭer ce n'est pas facile, imir-nni même docteur Layham yella ixeddem di la clinique de psychiatrie de Qubba, di les moments anida, ma yili akkenni de garde, yettruḥu-d ar ɣur-s, Remḍan Ɛeccab, ttemlilin di la salle d'attente-nni, l'hôpital psychiatrie-nni, din i xeddmen. Alors, imaginez-vous kan dinna, Remḍan Ɛeccab deg wawal-is, isem-is, un appelé militaire réserviste, et tout, akk, d yiwen ṭṭbib, ad xedmen les mathématiques s tmaziɣt di la salle d'attente de la psychiatrie. Donc, c'est pour voir dans quelles conditions, idlisen imeqqranen, igejdaniyen n tmaziɣt, dans quelles conditions i ttwaxedmen. Donc, xedmen-t-id, u yella tura, yella s wudem, PDF, di l'internet, yella, amawal n tusnakt i d-iffɣen di 84. Donc, d wagi tzemreḍ ad d-tiniḍ, i d aɣbalu agejdan i fi xedmeɣ. Ayen nniḍen, d acu d-yeqqimen? Yeqqimen, c'est les généralités, tagi, d tamussni-inu, naytu, d ayen, muqleɣ daɣen amek ara s-tseddu une préface sɣur docteur Lunawsi, d leqder, docteur Lunawsi, d yiwen, deg imeqqranen n tmaziɣt i nettqadar aṭas, i ixedmen aṭas, u ilaq lxir ad as-yuɣal. Je profite dagi de lui rendre un grand hommage, netta d-isekren, netta, deg wannar, zemreɣ ad k-d-iniɣ gar imeqqranen i ixedmen, tigejda uselmed n tmaziɣt di tdukla, Idles. Dagi kan, gar walliw dagi, atan udlis, amenzu yakk i s-nesɣaray imir-nni uqbel, d annect-nni i yeǧǧan ur ak-lemdeɣ tamaziɣt, d wamek i wwḍeɣ xedmeɣ adlis-agi, wagi ad yili, llan wigad i s-d-icfan, si tira n tmaziɣt, Remḍan Ɛeccab, d adlis, s wazal-is, deg wagi yakk i yellan d amezwaru yakk di les années 90 i nessexdam comme manuel akkagini, d ayen yeɛnan tajerrumt, imi nesɣaray yis, d widak n tɣuri, nessexdam widak i yexdem, Mass Meqqran Cemmim, yexdem aḍar iteddu s aẓar. Donc, s wagi n tjerrumt, winna n tɣuri, nesɣaray yis-sen tamaziɣt. Yeɛni, fkiɣ-ak-d d agzul, amek i d-wwḍeɣ akk, yettsemma, amek i d-tusa tikti, amek i bdiɣ akk, lxedma, yeɛni uheggi, usufeɣ n wedlis-agi. Ad d-rnuɣ ad d-ḥyuɣ deg wawal-ik tura, Farid, s tidet, tira n tmaziɣt, nekkini bu yecban, Remḍan Ɛeccab yefka-yi twenza-w neɣ zzher-iw, yesɣer-iyi timsirin n tmaziɣt di tesdawit n Bab Zzewwar, deg useggas-nni waqila 87, 88, u daɣen mi d-iffeɣ wedlis-agi-ines neɣ tira n tmaziɣt, acu iɛeǧben deg-s aṭas, aṭas, tira n tmaziɣt, ifka-yas une, amek ad d-tiniḍ, ifka-yas une orientation pédagogique, mathématique, yesɣaray, ad tfehmeḍ tira n tmaziɣt s wudem n lmat, am lmat, yani ifka-yas une certaine logique cartésienne deg-s, ad k-iǧǧen, bac ur tkeffuḍ ara yakk, ad teɣreḍ am ubrid neɣ sin, ad tuɣal tisin amek ad tettaruḍ. I tura aɣbel ameqqran imir ma tecfiḍ a Farid, les traits d'union, amek i t-id-ifeṣṣel, amek i t-id-tefhem, c'est quelque chose de vraiment, iban belli Remḍan yessen mliḥ, yesɛa, il a mis l'esprit cartésien, mathématicien yesɛa di tmaziɣt. Acu qui a fait la force n udlis-agi, neɣ akka a Farid? Akka, akka, akka i yella lḥal, Remḍan Ɛeccab ad yeqqim deg umezruy, d yiwen i ixedmen udem i tmaziɣt, d yiwen i ixedmen isem i tusnakt deg wannar. Annect-agi mačči kan di tmurt n Lezzayer, di Tefriqt Ugafa akken ma yella, yessuli aswir aṭas. Mačči kan d aselmed n tmaziɣt, d aselmed s tmaziɣt. Zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen isenfaren imeqqranen i yeǧǧan tejbed-d tamaziɣt, truḥ deg wannar-nni uselmed ar wannar uselmed s tutlayt n tmaziɣt. D ayen igerrzen maḍi, u s-nerr tajmilt tameqqrant. Aseqsi d-iteddun tura, neqqim deg udlis-inek, greɣ tamawt d akken, parce que akken ɣriɣ-ten yakk, ama ugar n tusnakt n Ḥmed Saɛdi, amawal kiki, kam keččani, walaɣ-t yakk ɛawed, isem-is Ṣabiḥ At Yeḥya, keččini. Kenwi yuran, ura d amnir n tusnakt i yura Tala Umaziɣ, d ayen igerrzen daɣen. Greɣ tamawt d akken tikwal, llan kra n wawalen seg udlis ɣer wayeḍ ttemgaraden. Ad fkeɣ kan amedya ma zemreɣ a Farid. Par exemple, la multiplication, asget, llan kečč tesxedmeḍ kfed, la multiplier, sget, neɣ kfeḍ, taki si tama. Si tama nniḍen, les mesures, yella wanga keččini tessexdameḍ asket, Ṣabiḥ yessexdam akaten, les mesures. Iwacu amgarad-agi, a Farid? Ayen yeɛnan akfuḍ, ufiɣ-t daɣen deg yiwen umawal nniḍen, yettwasexdem am anda nniḍen. Maca win i nessexdam aṭas d asget. Asget, c'est pluriel, c'est pluriel, c'est pluriel, yani aṭas. Voilà. Voilà, aṭas. Même deg wina isem-is ayen yeɛnan, isem-is, akka ma d-iniḍ au pluriel, ad d-iniḍ asget. Donc, dinna asget i yeshel, nezmer ad d-nini am akka yella dagi tura yiwen umedya, seddis, asget ṭam, gdu, qusat ṭam. Yani, 6 multiplié par 8 égale 48. Donc, tura d ṣṣeḥ, tura ma tmuqreḍ akkagi di tazwara-agi. Même tura nekkni, s wigad-agi, ad d-nini meqqrit di leɛmer et tout, nezmer ad d-nini yewɛer bac ad necfu, mais i ugrud, mačči d lḥaǧa yewɛren. Agrud, c'est aqcic neɣ l'élève, abalmud, c'est quelque chose juste ad s-tefkeḍ kan akka, c'est facile pour lui. Donc, ayen isem-is ayen yeɛnan timerna, c'est l'addition, donc tukksa, c'est la soustraction, asget, c'est la multiplication, tabeṭṭayt, c'est la division. Donc, tura ma d-iniḍ, par exemple, 10 divisé par 2 égale 5, hataya, 10 bḍu sin, gdu semmus. Hataya. C'est simple, c'est simple. À force, zemreɣ ad k-d-iniɣ tura mi k-d-heddreɣ akka-gini, xedmeɣ tarmit-agi-ni, xedmeɣ-tt akked les élèves. Ddmeɣ-d les élèves, ma d-iniɣ ddmeɣ-d les élèves, mačči les élèves brillants kan. Non, non, toute une classe. C'est une classe de 13 ans di leɛmer-nsen, xeddmeɣ-asen timsirin-agi-ni. Ufiɣ belli asefhem-ines yakk d l'assimilation-ines, c'est beaucoup plus la langue maternelle i yeshel, wala s taɛrabt. S taɛrabt, ɣer xaṭer nutni ilaq ad ɛeddin ɣef yiwet tkeddart, c'est que ttxemmimen s teqbaylit, ilaq d'abord ad terǧmen s taɛrabt ayen akkenni ara fehmen, d wamek ad t-id-rren ad t-consommin s teqbaylit. Par contre, dagini directement s teqbaylit. Et puis, d acu, sɛiɣ akka, sɛiɣ des méthodes i s nleḥḥu, c'est des méthodes récréatives, ccɣel des jeux, d winat et tout, ttemɛanaden gar-asen, s teḍsa, d winat, akken ur ɛeggun ara, d winat et tout. Diɣen, ma k-d-iniɣ, et c'est pour ça tura ad tafeḍ dagini deg usebter wis 46 neɣ 47, ad tafeḍ d iluɣma, ad tafeḍ c'est des exercices, fkiɣ-asen-ten akka des élèves, ttafen-ten-id et tout, ǧawaben-d le plus normalement du monde. Ha-t-aya. Teqqim-d tura di temsirin nniḍen. Tagda, l'équation, d winat. Wigi, il suffit ad issinen kan la terminologie. Mais je sais que vis-à-vis de ibalmuden, yeɛni les élèves, yettɛǧab-asen-d mliḥ tusnakt s tmaziɣt, wala s tutlayt i s-iqqaren tura s wudem unṣib. Ur zemreɣ ad k-d-iniɣ nexdem tirmit deg uselmed unnig, nexdem-itt di tesnawit akked Mass Ḥamid Ubaɣa, d winat et tout. Nous avons tous les termes d winat i s ad tesseɣreḍ les mathématiques s tmaziɣt à n'importe quel niveau i k-iɛǧeb. Voilà. Si d acu i d-tenniḍ, a Farid, d ayen i d-nnan imusnawen, tawaɣit ideg nella weḥd-s, xaṭer agrud, ma tesseɣreḍ-as tusnakt, mačči ḥaca tusnakt, yakk timusniwin, s tutlayt ur nelli d tayemmat, tutlayt n tyemmat-is, d tawaɣit, xaṭer ki d-tenniḍ, ad iɛeddi toujours par l'étape de traduction, donc il y a une certaine lenteur qui va le retarder. Tagi tettwassen, d ulaxra, ccɣel-agi ad frun une bonne fois pour toutes. Imi d-tudreḍ isem-is Ḥamid Ubaɣa, nettak-as azul, xaṭer ur t-id-udreɣ ara, xaṭer yuklal leqder. Twalam-t-id di TQ5, nesɛedda nexdem tadiwinit, d yiwen n wergaz i yettuẓun aṭas, imi tecɣeb-it aṭas temsalt-agi n uselmed s tmaziɣt neɣ s teqbaylit, ixeddem aṭas, netta kra akkenni, yiwet n tallit s wudem n internet, iluɣma n tusnakt, daɣen ad rnuɣ, ad d-ḥyuɣ deg wawal-ik, iɛǧeb-iyi kini mi d-ɣriɣ ama d taktabt-agi-inek, neɣ d adlis-agi-inek, neɣ win n Ṣabit Yeḥya, ma d-tiniḍ, par exemple, tabeṭṭayt ɣef sin, donc la division par deux, yecbeḥ mliḥ, mliḥ, ma t-id-tiniḍ s teqbaylit, ad yili umḍan yettwabḍay ɣef sin, ma yella azwil n tiget, tiget c'est l'unité n umḍan-a d ayugan, yeɛǧeb wawal-agi ayugan, c'est le pair, am tyuga, yeɛni pair. Amḍan ad d-nini fell-as d ayugan, amedya, mitin, neɣ sin n tmiḍi, ṣa n tmerwin d kuẓ, yettwabḍa ɣef sin, acku azwil d tigtin-is d rebɛa, n tigtin-is rebɛa, rebɛa d ayugan, ihi, a taggara. Donc, ok, ɣriɣ-awen-d kan akka ciṭṭaḥ n ubruy seg wayen i yura deg udlis-agi-ines, Farid, ad d-isbeggen ccbaḥa n teqbaylit. Mebɣir ma nenna-d akka i d-tenniḍ, yakk ayen imeqqan les équations, isem-is, tagda, neɣ afmiḍi, yeɛǧeb wawal-agi, afmiḍi, c'est le pourcentage. Yeɛni, acu yeɛǧben, c'est que tessemres, wigad, kenwi yuran tiktabin-agi neɣ idlisen-agi n tusnakt, d asemres, d aseqdec i tesseqdacem imeslayen i yellan yakan, tewwim-t-id s annar d'une façon pédagogique, akken ad tesseɣrem yes tusnakt. Aseqsi i d-iteddun tura a Farid, iwacu tekfiḍ s winna, tebɣiḍ ad d-tefkeḍ kra udmawen akka kini imusnawen yettwassnen deg umezruy n tusnakt wala n tussna s umata? Yella, wigad yettwassnen akk di tusnakt i yellan, fkiɣ-d akka kra n imusnawen s ismawen-nsen, ama Lxawarizmi yettwassnen mliḥ, d afarsi, d yiwen umusnaw n tusnakt ameqqran n tmurt n Lfurs, n Iran i yellan tura akka tura. Udreɣ-d akka Archimède, d amusnaw agrigri, Pythagore, netta c'était l'élève Thalès, yella daɣen Euclide, en même temps Galilée, udreɣ-d daɣen yiwen seg imeqqranen n tusnakt, imi qqaren Fibonacci, yeɣran dagi di tmurt n Bgayet, yeɣra tusnakt deg ufus imusnawen imeqqranen n n tusnakt n dagi, d imusnawen d imaziɣen, yella Ccix Ɛumar, Ccix Ɛumar d netta i yesseɣren Fibonacci, yakk d Ccix Ɛebdelḥeq Amceddal. Wigad-agi d imusnawen imeqqranen di tmurt n Bgayet, akkenni di le 11e siècle à peu près. Donc, wigi akka, d imusnawen, d tajmilt ad as-uɣalen i nutni. Imi nezmer ad d-nini, imir-nni Bgayet tella d yiwet tmanaɣt n tusnakt f uswir agraɣlan, anida ula d talalit n uzwil, tzemreḍ ad d-tiniḍ Bgayet d nettat i d dduḥ n uzwil agraɣlan. Yeɛni le chiffre universel, c'est le berceau du chiffre universel. Voilà. Ilha mi d-tenniḍ akka, tefkiḍ même amezruy, kiki kra n yizwilen, les chiffres, peut-être c'est Irumaniyen, Ihendiyen, Aɛraben i yesxedmen izwilen ihendiyen, i neǧǧal tura, malheureusement, akken i qqaren s tefransist, aṭas i d-iqqaren c'est les chiffres arabes, nitni, c'est pas des chiffres arabes, c'est pas des chiffres imaziɣen, xaṭer d Bgayet i d-nulfan tikkelt tamezwarut, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, Farid, neɣ ala? Ih, xaṭer imaren di tallit n yimir-nni, udreɣ-t-id dagi deg usebter Uwarem Dza, anida i d-udreɣ ɣef wayen yeɛnan amezruy n uzwil. Yeɛni l'historique du chiffre universel. Donc, imir yal tamurt tesɛa izwilen-ines. Tzemreḍ ad d-tiniḍ imezwura i yesɛan d Ihendiyen. Ihendiyen d wigad-nni mi qqaren akka, qqaren-asen les chiffres arabes. Donc, widak-nni d izwilen ihendiyen. Imiren, wi ten-ixedmen deg Ihendiyen, d yiwen umusnaw di tusnakt d ameqqran, d ahendi, imi qqaren isem-is Brahmi Gupta, d netta i ixedmen, yexdem taktabt imi isemma Sinda Hinda. Sinda Hinda-agi lmeɛna s teqbaylit asif n ddheb. Anida i yexdem izwilen-agi-ni s uswir, yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ sexdamen-ten dinna, ɣef uswir n tmurt n Lhend, sexdamen-ten, semrasen-ten akkenni gar-asen, mbeɛd Igrigiyen, llan daɣen Igrigiyen, sexdamen agemmay-nsen, ɣur-k daɣen Irumaniyen, les Romains daɣen sɛan les chiffres-nsen, isem-is les chiffres i sexdamen. Sɛan sebɛa, ṣa, ṣa. Ṣa, xaṭer llan 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000, d wigad-agi sexdamen, yeɛni, llan daɣen imayaten, imayaten tzemreḍ ad d-tiniḍ c'est de la symbolique, kan akka kan i sexdamen imir-nni, Imaziɣen cubhen mliḥ ar wigad n les Romains. Imir-nni, d'après Mulud Mɛemmri, yuder-iten-id di tjerrumt n tmaziɣt, yura-ten-id dinna deg usebter wis 36, yuder-d dinna les chiffres amaziɣ amek i llan. Iɛraben imir-nni, am akken neẓra Iɛraben imiren, c'était l'époque n Harun Racid, et tout, yettak azal mliḥ i yimusnawen, même imi yemmut Harun Racid, yekker-d mmi-s Mamun, yefka azal mliḥ i yimusnawen, d'ailleurs yejmeɛ-d akka imusnawen deg uxxam-is, anida nutni fkan azal mliḥ i tsuqilt. Ayen yeɛnan akk tussna, ɛerḍen akk amek ara d-ssuqlen akk di tmura nniḍen, gar-asen yella yiwen, Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, d netta i ixedmen assaɣen, il a contacté Lxawarizmi, Abu Muḥemmed Musa Lxawarizmi, bac ad t-yessemlil akk Ibrahim Jutta, akken ad s-d-yefk adlis-agi Ihendiyen, ad as-d-xedmen tasuqilt ar taɛrabt. Donc, iruḥ yessemlal-it, Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, iruḥ yemlal akked Ibrahim Jutta, yefka-yas-d adlis-agi, tura nekkini ayen akka i d-qqareɣ, yella di tezmamt, isem-is Laṣala, uṭṭun wis 72 di temkarḍit taɣelnawt, la Bibliothèque nationale. Ayen akka i d-qqareɣ akk, l'historique-agi akk i d-qqareɣ tella di livre-agi-ni, Laṣala numéro 72 di la Bibliothèque nationale dagi à Alger. Donc, après, mi yemlal, yefka-yas-d adlis-nni. D'ailleurs, même adlis-nni, beddlen-as isem, Sidhanta, rran-t Sidhanta. I t-rran s taɛrabt, ḥerfen-t ɛla ḥsab lebɣi-nsen. Donc, sselḥawen, semrasen arqam ɛarabiya. Ar ass-agi, d'ailleurs, ttusemman des chiffres arabes. Bon, umbeɛd, à un certain moment, di le 11e siècle, exactement, en 1114, mlalen imusnawen, msefhamen, ilaq ad mẓren s imusnawen akk n tusnakt, akken ad xedmen izwilen, ad ttwasxedmen di tmura yakk ɣef uswir umaḍal akken ma yella, yeɛni à l'échelle mondiale, à l'échelle universelle, ad xedmen des chiffres. Melmi, melmi, Farid, melmi, melmi, melmi? 1114. 1114, ok. Voilà. Anda i mlalen, anda i mlalen, anda i mlalen? Di tmurt n Bgayet. Di tmurt n Bgayet, din i mlalen, anda il y avait Carpigiani, c'est un Italien, il y avait yiwen, c'est l'Espagne, Jean Lulle, yusa-d si Mallorca, iruḥ-d, c'est un grand mathématicien. Llan daɣen imusnawen, llan kra imusnawen baɛraben i d-yusan, ḥeḍren dinna et tout. Mais yella dinna wi yeṭṭfen, tzemreḍ ad d-tiniḍ win i yeṭṭfen awal dinna s leqder, attention, ma d-tiniḍ Ccix Ɛumar, netta i yesɣren Fibonacci, mačči d menwala. Donc déjà Fibonacci d yiwen umusnaw ameqqran di tusnakt, ṣafi, aselmad-ines ad yili kan yesɛa azal meqqren. Donc yella Ccix Ɛumar, yella Ccix Ɛebdelḥaq Amceddad. Imir-nni di temlilit-nni, yal yiwen d acu d-iqqar. Yal yiwen d acu d-iqqar, mais timlilit-nni d timlilit anida même di tmura n lɣerb, usawen ama d les Romains, d l'Italie, d et tout, urǧan aṭas di temlilit-agi. Xaṭer ça a duré presque 5 yyam neɣ ma 6 yyam, nutni ttnejmaɛen deg ugar-nsen bac ad d-afen tifrat. Ba, tifrat yufa-yasen-tt-id Ɛebdelḥaq Amceddal, d yiwen umusnaw n Bgayet, yettwassen mliḥ di tneẓgit, di la géométrie. Netta i s-d-yennan, yenna-yasen, voilà, yenna-yasen ad nexdem les caractères, je vous propose des caractères ɛla ḥsab n tekwatin, yeɛni ɛla ḥsab les angles, n tɣemmar, n tɣemmar, tiɣemmar. N tekwatin neɣ n tɣemmar. Donc le 1, xaṭer yenna-yas ilaq ma nmuqel un caractère, ilaq aqcic ma iwali le caractère-nni ad yeɛqel belli d 1, ad yeɛqel belli d yiwen, mačči d sin neɣ d rebɛa neɣ acu. Ilaq à travers le caractère-nni 4, ilaq ad yeɛqel belli d rebɛa leḥwayeǧ i yellan. Donc c'est à partir de là, donc 1 yesɛa yiwet tɣemmart, 2 yesɛa snat tɣemmar, ad naf arma 9, 9 yesɛa 9 n tɣemmar, 9 n tɣemmar i yesɛa, yenna-yettu yeffeɣ-d, donc, et c'est à partir de là, imusnawen-nni iɛraben nnan-as ihi, imi d tamsalt n tɣemmar ara nexdem di les caractères-agi, on vous propose le 0, ad yili d imdewwar, akkagi ulac ula d yiwet tɣemmart deg-s, donc ad yili d imdewwar, d winni ma nsemmi le 0. Et c'est à partir de là que le 0 ilul-d s wudem unṣib, yeɛni ad yettwasexdem s wudem agraɣlan. Atan yeɛni, donc, nezmer ad d-nini belli izwilen akkaki, si 1 alamma d 9 d aqbayli i t-id-ixedmen, 0-nni d aɛrab, d aɛraben, neɣ akka? Nezmer ad d-nini akka. Akka i yella lḥal. Malheureusement, yeqqim wawal-agi, bakk c'est des chiffres arabes, axaṭer imi ahat imir-nni d taɛrabt i iselḥayen lecɣal akka, imir-nni c'était akka, d taɛrabt i iselḥayen lecɣal, am tura d taglizit, d acu i t-yeǧǧan ahat qqaren des chiffres arabes. Ah, d annect-a, non? Non, llan yidlisen i d-iqqaren belli c'est des chiffres maghrébins, qqaren-asen des chiffres imeɣribiyen, et tout, llan, bon, akka, llant d idlisen n waɛraben, qqaren-asen, llan wigad i s-iqqaren même, qqaren-asen الأرقام الغبارية. Donc, kul yiwen amek, maca tzemreḍ ad d-tiniḍ Google, ma tkecmeḍ ar Google neɣ acu, tella, yella l'historique-agi, yuder-d ama d Bgayet, ama d imusnawen-agi i yellan di tmurt n Bgayet, i d-yefkan aṭas i tussnakt s umata. Imi d-tudreḍ akkaki tamsalt n 0 neɣ 0 akken i qqaren s ssman waɛraben, akkaki deg umawal, wigad i yuran idlisen yecban Ṣabiḥ At Yeḥya d wiyaḍ, semman-as ilem neɣ ulac. Keččini tsemmaḍ-as warun. Iwacu tsemmaḍ keččini warun, Farid? C'est le zéro, c'est le zéro. Yettsemma, muqel tura. Ma tmuqleḍ ilem. Ilem yella di tegruma. Vide, vide. Vide, yettsemma di tegruma, tagruma tilemt, l'ensemble vide. Vide, voilà. Ilem, c'est le vide. Ulac, ulac, tzemreḍ ad d-tiniḍ ur yettwali ara, yella wawal-agi ssexdamen-t, anda i t-ufiɣ nekkini ssexdamen-t, Ruḥeɣ ɣer dinna, walaɣ-d taddart-agi, qqaren-as, isem-is, ǧukan, di Adrar i tella, entre Adrar, Timimun, yezmer ad d-mmektiɣ akka isem n taddart-agi. Di taddart-nni, kkiɣ akken waḥed 3 yyam neɣ ma 4 yyam dinna, akka, ǧemmiɛeɣ-d akka d imeslayen i heddren dinna n Bugarra-nni tu, ufiɣ awal-agi-nni, isem-is, Warun, Warun ssexdamen-t ɣur-sen. Taddart-agi isem-is Tamenṭiṭ. Tamenṭiṭ. Tamenṭiṭ, lmeɛna-s yidis n Ṭiṭ, tama n Ṭiṭ. Donc, taddart Tamenṭiṭ, dinna tazennatit i heddren, heddren tazennatit n Bugarra-nsen, sexdamen awal-agi-nni Warun. Anida ddmeɣ-d akka kra n warrac, ufiɣ-ten akken qqaren akkenni deg yiwen wesmil akkenni. Beɛd, imi heddren akken, qqareɣ-asen ma tessexdamem, nnan-d nessexdam leḥsab-agi nneɣ n dagini. Mbeɛd, à travers yiwen, sin, tlata, et tout, remarquiɣ belli zéro-agi qqaren-as Warun. Mbeɛd, steqsaɣ imeqqranen dinna n taddart-nni, sfehmen-iyi-t-id. Sfehmen-t-id, Warun. Ufiɣ belli, bon, toute, akka, une étude, tazrawt i yettwaxedmen fell-as et tout, c'est un mot composé. Alors, il est composé de war akked un. La négation. War, c'est la négation. War, c'est la négation. Am win ak-yennan ala, c'est la négation. C'est la négation. Et un, finalement, c'est, ufiɣ-t dagi en Kabylie, par exemple, di Mɛatqa, di tsuqiltin n Mɛatqa, ssexdamen-t. Ma ferqen akkenni, ma ferqen akken deg wass n tmecreḍt, ad ferqen tixxamin, nekkni di Micli neqqar tixxamin. Nutni ur qqaren ara ad tawiḍ taxxamt-ik, qqaren-ak ad tawiḍ tunt-inek. Tunt. Alors, tunt-nni, ma tmuqleḍ la radical-ines, ad d-tekkseḍ un. Un, ccɣel, c'est la radical n wawal i d-issebganen lḥeqq, yeɛni la part. La part, lḥeqq-ik. Lḥeqq-ik ad tawiḍ, c'est la radical n tunt. Donc, ma d-tekkseḍ war-nni, ad tessemlileḍ akked un, ad ak-d-iffeɣ Warun. Sans part. Zéro. Ah, oui, yecbeḥ. Nekkini yeɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ. Iwacu? Xaṭer tura, d acu, anwa i iferrun timsalt? Ma tili akka une académie, neɣ ad nejmaɛen imusnawen, sufɣen-d un colloque, d acu kan ay iferrun, d acu kan nessaram ad ilin ar zdat, ad tili un genre d'un colloque scientifique, anda timsal akk ad frunt. Xaṭer wa yeqqar akka, wa yeqqar akka. Yani mačči ḥaca, isem-is zéro, même l'unité, l'unité, tiggit, ansi d-yekka wawal-agi tiggit, ur ẓriɣ ara. Aferdis, aferdis, pour l'unité. Non, aferdis, c'est l'élément. Aferdis, c'est l'élément, l'élément. Oui, oui. Non, l'unité, l'unité, la dizaine, la centaine, donc tiggit, tamrawt, timiḍi, et cetera. Donc, akka semman kan kenwi tiggit, T I G deux G I T. Ansi d-yekka wawal-agi tiggit? Neɣ tigget? Deg umawal i d-yettwakkes, deg umawal i d-yettwakkes, yella wanda. Busmi lmeɛna. Akken yella wanda nessexdam amawal, yettma nexdem-d les références akk ansi d-yettwakkes, et tout, mais yella wanda nessexdam amawal, nteffeɣ i umawal-nni n tusnakt, mais anda i d-nettagem aṭas, ma yili yeɛreq-aneɣ cwiṭ, nettagem-d seg umawal Mulud Mɛemmri, voilà, atay. Dinna nettaf quand même kra imeslayen ur d-nufi ara. Hataya, wagi ɣef wayen yeɛnan, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ɣef wayen yeɛnan le zéro, et tout. Maca tzemreḍ ad d-tiniḍ tura, ula di tɣamsa, même wigad i d-iheddren akka tamaziɣt, akkagi, ur ferrqen ara gar le chiffre, le nombre et le numéro. Alors là, uṭṭun, amḍan, azwil. Uṭṭun, amḍan, azwil. Oui. Donc, azwil, c'est le chiffre. Amḍan, c'est le nombre. Et uṭṭun, c'est le numéro. Oui. Nessemḥas akkagi di ṛṛadyu neɣ di tiliẓri neɣ acu, s yini, par exemple, simmal yettnerni imuḍan n corona, s yini efk-iyi-d uṭṭun. Acu i k-d-yefk uṭṭun? Uṭṭun, c'est le numéro. Netta yebɣa ad s-d-yini efk-iyi-d le chiffre, soi-disant. Donc, yella usexleḍ. Et c'est pour ça, ilaq ad nefren gar-asen. Le chiffre, c'est azwil, le nombre, c'est amḍan, et le numéro, c'est uṭṭun. Voilà. Voilà. Yella ucekki. Moi, acki tefra plus ou moins, Farida. Acu ur nefri ara daɣen, ma akken i nniɣ-ak, ɣriɣ-ak ayen yuran s usnakt, ad neṭṭef amedya, la commutativité, l'associativité, la distributivité d'une opération sur une autre. Amedya, la commutativité, tasunfelt, waki tefra dayen, c'est, ad naf le même mot, ama l'associativité, Ṣabiḥ At Yeḥya, yewwi-tt-id seg wawal, isemma-yas tisedrewt, keččini tsemmaḍ-as tasdukalt, non, netta isemma-as tasdukalt, keččini tsemmaḍ-as tisedrewt, daɣenni, la distributivité, tsemmaḍ-as tasudgent, netta isemma-yas tasudgert. Donc, acu-agi d aɣbel, ilaq ad tefru, yeɛni, ilaq ad kan yiwen umeslay, mačči sin. Ha? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ilaq ad yili umtawa, ilaq ad yili umtawa ɣef imeslayen ara nessexdem. Akka, d wagi, c'est pour ça mazal les perspectives ar zdat, wala bud ad ilint temliliyin anida ara nesdukel iɣallen-nneɣ akken ad yili, ikemmel ad yili, nesɛa yiwen wawal, yiwen, Ad nmuqel, ad nemsefham, yakk ad nemlil deg ussan yakk autour d'un colloque, akka i d-sfehmeɣ, i wakken ad nefru yakk timsal-agi, i wakken ad nelḥu ar zdat, axaṭer mačči d ayen iweɛren, mačči d awezɣi, il suffit kan ad nemlil. Ad tekfuɣ tura s useqsi aneggaru, Farid, newwi-d azal n ssaɛa, ma nettaf ad neqqim ugar n wannect-agi. Adlis-agi-inek, tekfiḍ-t akked yiwet, akken yiwen le point très important icudden ɣef yiwet temzizzelt, ɣef asiḍen s uɣiwel, neɣ calcul rapide, yella keččini telliḍ d asleɣmay, yiwen akkenni n uqbayli, n Draɛ Ben Xedda, Muḥemmed Ṣɣir Saɛid, i yettekkan deg acḥal n tikkal di temliliyin tigraɣlanin n tusnakt. Le calcul rapide. Iṭṭef imukan imezwura, wis sin, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as ugar. Akka, akka. Netta tura, xaṭer tzemreḍ ad d-tiniḍ, deg wallaɣ-is, akken, d ṣṣeḥ, lliɣ lǧiha-s, akken nettemɛawan, ma d les entraînements i yexdem akkenni et tout. Mi tzemreḍ ad d-tiniḍ, 20% c'est la technique i yessexdam, c'est winat isem-is d les entraînements-nni, d winat la préparation technique, d winat, mais à 80% c'est un don, un don من عند Rebbi subḥanahu, xaṭer tzemreḍ ad d-tiniḍ d aẓar, d ccetla, ula d gma-s Sofiane, qui est âgé tura de 30 ans, kif kif am netta. C'est un génie. Izmer ad yesget sin yemḍanen yesɛan tmanya yezwilen, ha? Il est capable de multiplier deux nombres à huit chiffres. Donc, netta, d'ailleurs, tura ad k-d-sfehmeɣ mliḥ, ayen yeɛnan le championnat du monde. Championnat du monde de calcul mental. Ça se fait chaque 4 ans. Mkul 4 snin xedmen-t. Par contre, le record du monde, Guinness, xedmen-t mkul ɛamayen. Donc, ayen yeɛnan le championnat du monde. Netta, il est vice-champion du monde. Yettsemma les calculs mathématiques, xaṭer ayɣer? Il y a des spécialités, ad d-tɛeddiḍ waḥed rebɛa les opérations. Il y a les racines carrées, il y a tagi, un nombre composé de huit chiffres multiplié par un nombre composé de huit chiffres. Ad tefkeḍ le résultat. Il y a l'addition de tmanya les nombres, mkul yiwen yesɛa setta les chiffres. Wow. Donc, ad tefkeḍ le résultat. Ad tefkeḍ le résultat. Donc, annect-agi ixdem-itent, ixdem-itent. Netta d acu i s-yettewɛiren cwiya, c'est les racines carrées, d winna et tout. Donc, ma tjemɛeḍ, c'est des coefficients, d winna, ma tjemɛeḍ le total et tout. Donc, netta, anda i yeẓwer le point fort-ines. Tagi-nni, la multiplication de deux nombres, chaque nombre composé de huit chiffres, mais le point faible-ines, c'est les racines carrées. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ, dinna i s-tt-yewwi Alberto Cotto, yuɣal vice-champion du monde des calculs mathématiques, mais ayen yeɛnan le record du monde, jusqu'à maintenant, le record du monde de la multiplication de deux nombres, yeɛni asget n sin yemḍanen, yal amḍan yesɛa ṭam n yezwilen, d netta i yesɛan. Waw. Lḥaṣulin, on l'a contacté, nekcem yid-s bac kan ad s-nexdem tadiwinit, nettraǧu tiririt-ines. Muḥemmed Ṣṣɣir Saɛid, ma la tettmeḥsiseḍ, atan s lferḥ ameqqran, tikkelt-a i k-id-awin, nekkni nettḥemmil yakk ayen icudden ɣer tussna, s lferḥ ameqqran, ihi, afus ɣur-k. Ihi, nniɣ-as akken ad tt-nekfu, ad wen-d-ɣreɣ kiki abruy kan seg wayen yura Farid deg ixef wis kraḍ, troisième chapitre, deg udlis-ines, asebter 33, page 33, win umi isemma Tagda, l'équation. Yefka-d, akka i teqqarem akka tura, cos yab neɣ B, timerna n 8 iga, égal, sin n yab neɣ 2B, sin B, timerna n 6. D acu i d-yenna daki Farid? Yenna-d d yiwet n tegda n yiwet n tfesna, n yiwet tuffirt. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tṛumit, c'est une équation du premier ordre à une solution. Yenna-k tuffirt daki d acu-tt? D ba, d B. Amedya, tasɣunt KX neɣ tanfalit taljibrant, ideg anda tasɣunt-agi KX tga d X amkuẓ, timerna n sḍis X, timerna asget n sin imeskaren, yeɛni produit de deux facteurs, yal ameskar yella gar wacciwen, amezwaru d X timerna n 6, ma d wis sin d X tukksa n sin. Yenna-k, frut tagda-yagi, KX tga ulac, donc KX égale 0. Yefka-d tifratin-agi tettwalim daki, fiḥel ma ɣriɣ-tt-id, dɣa kan ahat, di taggara, yenna-k, deg taggara, ad nili nufa-d tagda-ya tella d snat n tifratin, deux solutions, neɣ sin iẓuran, deux racines, two roots s tenglizit. D acu-ten? X yella deg tagruma, un ensemble, tagruma llan deg-s sin n yimḍanen, deux nombres, sḍis azadur, moins 6, moins 6, akked yiwen. Twalam, tecbeḥ mliḥ teqbaylit taggara, nezmer ad nesɣer yes taqbaylit. Tefka-d kra igemmaḍ, kra iluɣma daɣen, tufti quelques exercices, yenna-k timerna n usemmud n baba-s d mmi-s, 3 neɣ 16 13, 63 iseggasen, asemmud n mmi-s d azgen n usemmud n baba-s, d acḥal asemmud n yal yiwen. Donc, twalam, yefka-d alaɣmu-yagi, ma yella, donc, wagi d amezwaru, wis sin, af-d kraḍ n yemḍanen myuṭṭafen, timerna-nsen snat n tmiḍi d cos. Ma d alaɣmu wis kraḍ, af-d sin n yemḍanen, timerna-nsen 19 d ṣa. Tukksa-nsen yettak-d kraḍet d kraḍ. Twalam acḥal tecbeḥ teqbaylit, mačči d awezɣi. Muqel, ma ulac aɣilif, ad d-rreɣ kan i usteqsi d amecṭuḥ. Amek i nezmer ad nefru tamsalt les variables X, Y, Z? Amek i nezmer ad t-id-nesehder s teqbaylit? S tefransit, neɣ s teglizit, neɣ s teqbaylit? X yax, neɣ X, neɣ X? Amedya. La, X, X. Tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ X, bac ur yettili ara umgarad gar-as, ad nili am nekkni am medden, tfehmeḍ-iyi-d, ad nili ɣef uswir agraɣlan, ad neḍfer kan akken yella deg umaḍal, donc ad nessexdem X, mačči d aɣbel. Y, ad nessexdem Y, neɣ Y, Y. Y. Y, s teglizit. Y. Donc, ad nessexdem kan akken i ten-sexdamen, axaṭer ma truḥeḍ ar Japun, ad ten-sexdamen de la même façon, ma truḥeḍ ar l'Espagne, l'Allemagne, yakk s teglizit, yeɛni tussna. Am win sexdamen. Ad d-nini tura, par exemple, di taɛrabt, en mathématiques, le pi. Pi ulac-it di taɛrabt. Sexdamen. C'est le pi. Qqaren-t-id, ur t-id-qqaren ara bi. Qqaren-t-id, c'est le pi, ssexdamen. Xaṭer tura, ayen yeɛnan, llan les concepts en mathématiques, ǧǧi-ten kan akken llan f umaḍal. Car même deg uselmed unṣib di tmurt n Lezzayer, la symbolique tura teqqim-d, le delta, A, B, tura tzemreḍ ad d-tiniḍ s tefransist i ttarun, deg uswir, deg uɣerbaz azzayri, c'est-à-dire, voilà, tura akkagi. Tura s taɛrabt et tout, mais tira de gauche à droite i ttarun s tefransist. I ttarun. Donc, ihi, am temsalt tiɣemmar n ukerdis, neɣ les angles de triangle, ma d-tiniḍ alpha, bêta, gamma, ttaǧǧan kan alpha, bêta, gamma s tgrigit, kif kif am les variables, X, Y, Z, donc ad qqimen kan akkenni. Akken, akken kan, voilà. Tura ad k-ǧǧeɣ Farid, ma ulac aɣilif, ad tekfuḍ, ad d-tiniḍ ayen akk i d-teqṣa fell-as, neɣ ma ulac awal-ik n taggara. Awal n taggara, tazwara, ad wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-yettwalin dinna di tiliẓri teqbaylit. Ad sellmeɣ akk f la communauté akk n Leqbayel i yellan dinna, Naytu, cedhaten aṭas, Naytu. Taggara, d asirem, d asirem i nezmer ad d-nini, imi tamaziɣt teḥwaǧ ama d allalen, teḥwaǧ iḍrisen, yeɛni les textes di tmurt-nneɣ ara tt-irefden. Nettmenni, ncallah, ahat ad beddlen yiḍrisen yellan tura, imi aql-aɣ, ṣṣeḥ akk mazal ur t-nesɛi ara. D ṣṣeḥ, nesɛa akka aselmed deg iɣerbazen, nesɛa akka cwiya tamaziɣt di taywalt, nesɛa akkagi cwiya nqeddec, même s useqqamu, ad nesyi amek ara nexdem akk, ad yettɛici ubalmud di tmurt-is, ad yili tmaziɣt di yal amḍiq, maca d iḍrisen i yettbeddilen tagnit, anida nettmenni, ncallah, ad d-yili incessamment une loi organique ara yessalin ccan n tmaziɣt, imi d annect-nni kan i d-yewwi lḥal, Naytu, s lehna, akken qqaren, imi tamaziɣt teḥwaǧ lehna. Et ad d-iniɣ akk i yal yiwen d yal yiwet i ixeddmen deg usnerni n ccan n tmaziɣt, ilaq ad nerfed tutlayt-nneɣ, imi ṛṛabul n tesmilt n l'UNESCO tefka-d ṛṛabul-ines di 2009, anida i d-nnan belli sya ɣer 2050 ad ilint 6000 n tutlayin, gar 6000 n tutlayin-agi, 3000 deg-sent, yeɛni azgen deg-sent ad nnegrent. Amek ara nnegrent? Imi ad ilint ur ttwasexdament ara, ama di tedbelt, ama di tussna, ama di taywalt, ma yella ur ttwasexdament ara, ur tzemreḍ ad d-tiniḍ ṭṭaqa n tutlayin-agi-nni ad ilint di Tefriqt, ama di Tefriqt taberkant, ama d wiyaḍ. Ihi, ula d Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi yexdem taktabt ɣef les Aztèques, armi yeẓra belli yefka-t-id d amedya belli agdud ur nḥerz ara tutlayt-is, tesɛa d acu ara yessirem ar zdat, tesɛa d acu uzekka ara yesɛu ma yella ur yeṭṭif ara tutlayt-is. Imi tamaziɣt i d-yewwi lḥal d nekkni ara tt-irefden. Ula d Dda Lmulud At Mɛemmer, mmektaɣ-d kan akka ass-agi d l'anniversaire n lmut-is, yiwwas iruḥ-d akka ɣer taddart, yeqqim-d gar yimɣaren imir-nni deg At Yanni, xas akken ɣran et tout, mais llan yimɣaren-nni ifehmen et tout, yebda ad ihedder sur, yeqqar, voilà, xedmeɣ taktabt akka, wahin, xedmeɣ s tefransist, d winat. Yehder armi d-yekfa akkenni et tout, heddren-as yakk imɣaren-nni imusnawen, as-qqaren, oui, neɣra widak-nni imeslayen-nni n tefransist i txedmeḍ, yelha, aql-ik-id tura txedmeḍ idlisen imeqqranen, dɣa yenṭeq-d yiwen umɣar, yenna-yas tura a Lmulud, yenna-yas anɛam, yenna-yas tura txedmeḍ akk annect-agi, maca nekkni sɛiɣ d acu ɣ-d-ilḥeq. Kettmeɣ i teqbaylit. I teqbaylit, d acu s-txedmeḍ? Donc, c'est à partir de là, en 74, 75, Dda Lmulud akka yettxemmim beaucoup plus, ad ixdem la grammaire, i s-id-issufeɣ en 70, mi i d-issufeɣ adlis-nni n tjerrumt n tmaziɣt, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen tgejdit tameqqrant i iruḥen, mačči d menwala, ad t-irḥem Rebbi. Acu ad d-iniɣ ɣer taggara, ad fakeɣ awal-iw, imi imezwura nejren-d abrid, nejren-d abrid ama Xlifati Muḥend Ameqqran, ama d Bennay Waɛli, ama d, ad d-rreɣ kan wigad ixedmen akka di tutlayt, ama d Dda Lmulud Bassi, ama d Sid Qawi, neɣ d Ɛmer Bulifa, Ɛmer Saɛid Bulifa, d Naytu, ǧǧan-d d agerruj i d-ǧǧan, u nufa-d d acu xedmen, ama s tifinaɣ, ama s tlatinit, Naytu. Ad fakeɣ awal-iw s wannect-agi, imi qqaren s lsas n yiḍelli, d leqdic n wass-a, ad nebnu azekka, bac ur yettuɣal ara d aẓekka, wa ɣ-iwefeq Rebbi ɣer lxir. Tanemmirt a Racid, tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-yettwalin, ǧǧiɣ-awen lehna, talwit. Tanemmirt, tanemmirt a Farid ɣef imeslayen-agi n tzemnit, des paroles sages. Yelha mi d-tekfiḍ s usmekti n useggas 33 seg wasmi i ɣ-yeǧǧa umussnaw-nneɣ ameqqran Mulud Mɛemmri. Yelha mi t-id-tesmektiḍ, nettalas-as aṭas, netta i ɣ-d-ineǧren abrid, akka i t-id-tenniḍ, nekkni ad nkemmel deg ubrid-is. Ma d kenwi, d kennemti i d-yeqqimen yid-neɣ, nessaram yeɛjeb-iken tadiwennit-agi i d-tewwi akked Farid Rabia, i tikkelt-nniḍen d aselmad n tusnakt di tmurt, tura ixeddem deg uxxam aɣelnaw n l'appui n Tizi Uzzu, deg wayen icudden akk asmuzzeɣ n twennaḍt, mazal nuɣal ɣer fell-as ad nawi ameslay ɣef annect-agi, ladɣa s anga yewwḍen deg umahil akked leqdic-nsen. Isya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.